Bismillahirrahmanirrahim. Tiştê ku me do xwend tamam di tişt dîsa zê bêjim do gotibû de me gotibû tedî kelam kulê kelama cumle ne ama ne bi eksê. Keçe dibên qey min gotibûn cê camiyê de dibêje hûn ê bixwîn inşallah hûn nemirin. Dibê kelam û cumle miratif feradif kelam wel cumle te. Ew îstîlah aîdî ne. Yani ê ku cumleyê dibêjin ew jî lafzê mufîd e, ji xwe dibên ew ew cumleyê dibên ew. Dibên ew her du jî mufîd in. Sadece îca kî li wir ew dikin. Dibê dibê cumle ê ê kelam ê îsnadê mexsûdû lîzatîhî be. Cumle ne lazim e mexsûdû lîzatî be. Mufîd ama ne lazim mexsûdû lîzatî be. Weka cumleyê sirê wan dikin binî. Wê bi wê îtîbarê ew dibe kelam dîsa dibe xas. Kelam da dibe xas. Ama normaldan watê wê îsnada lîzatî ew ne ki kelam cumle dem radif. Tamam. Li vira ayrî îstilahkî ayrî ye. Li vira ayrî îstilah go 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 lafzê i'lem enne lafzel mufîde yusema kelamen û cumleten. Yusema kelam tamam yani dibe ku kelam çiqas kelam be hey cumle ye. Ve ennel cumlete Ve ennel kelame amûn cumletî got dersa me. Got kelam amtir e. Yani ev îstilahkî ayrı kelam ê ku dibêjin cumle ne lazim e mufîd be kelam bo amtir. Tamam. Yani cumle ne lazim e mufîd be. Mufîd be jî dibe zirar tune ne lazim e mufîd be. Ew îstilahkî ayrı ye. Ji bo ku îstilahkî ayrı de yani îstilah meşahet nava îstilaha da tune. Yani ev gora wê ya gor va ê ku dibê dibê we'lem ennel kelame amûn minel cumletî yani fekulu kelam min cumletin we la ne'ekisu fiya îstilahkî ku dibêje kelam gere lafzê mufîd be cumle ama îsnad arawî da hebe ne lazim e mufîd be. Ne lazim e wisa tarîf dike. Tamam. Û ê dinê te dî go go pişê go Zeydun ebû xulam û mutelîxun. Yani go vir cumlê suxra heye cumlê kubra heye ê ortê hem be suxra be hem be kubra be. Je ka bezerê viya heye ku yani viya meriv meş xura çêkê ya zimanê erebî de heye ku heye tune bûna Quranê de tune bû. Misal ew yanî lakîna wallahu rabbî. Îca wextê viya lakîna wallahu rabbî anî yani kînga dibe weka vê qisimê me Zeydun ebû xulam mutelîxun. Wextê ku esê lakîn ena wallahu rabbî be. Ê dibêj xwe li fil esê lakîn ena wallahu rabbî ye. Çima? Eger ku ne lakîn ena bûna, lakînna nin bûna, ew ê lakîn nebûna. Wextê lakîn nebûna, huwe ew îsmê wê bûna. Ê demîra demîra mensûba muttasil yanî bi lakîne ku daxilê demîra pê bizelqe muttasil e. Lakînnehu ye. Tamam. Yanî huwe demîra ref'ê ye. Hu demîra nesbê ye. Ne werê lakînnehu. Ê ne ne dibû bêje lakînnehu e. Ne werê bine gotina lakînnehu. Çima çimkî demîra demîra mensûba muttasil Lakînnehu ye. Îca dibê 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 cana demîra merfu keviş nû demîra mensûb. Mesela dibê ekrem tu hum. Ekrem tu huma vay hum demîra ref'î ne. Madem ew bûye mef'ûl. Ne werê. Dibê hum û huma her diya de tên îstimal kirin. Di mensûba de tên îstimal kirin di di merfu'a de tên îstimal kirin. Ew ama hu huwe Galib, galib ewa da tê îstimal kirin. Di bêje, di mensûba da tê, di merfûa da tê îstimal kirin. Ne dû lakîne daxilê serê bibe. Yani ewa ku di mensûba da bê îstimal kirin jî hindik e. Yani weka wek bêje îhtîbar pê tune. Tamam. Yani mesela ê ya ya dibê mesela ê ku mesela ekrem tuhum wana ku mesela damirê rafê wa nasbê desbet bê hindik e. Hindik e hem serê wê nayê kirin. Em dikarin hem serê wê bikin. Ayetê hem ser wan nakin. Û hingî ez gotiye zaten ew ew hum û huma ne weka ew in e, muşterek in. Sureten muşterekê navbeyna merfû û mensûbê de ne. Ama hu huwe suretê wan ne yek e. Hu huwe suretê wan ne yek e. Dolayısıyla em dikarin bêjin li vir huwe ketiye şûna hu. Tamam yanî ya min bêjin ji xwe hum û huma jî di demîrê nesbê de ku werin ew in, hindik in, hemnay serkirin. Ya jî em bêjin ji xwe suretê wan demîrê suretê wan di nesbê de jî hum hum û huma ye û di ref'ê de jî ji xwe hum û huma ye. Ema suretê ê huwe di ref'ê de huwe ye, di nesbê de hu ye. Tamam ji bo qasî em nikarin hemû bikin ser wan. Nikarin hemû ser wan. Yanî ê vaj negotiye lakîn ew. Wextê nego lakîn ew demekî lakîn ena ye. Ne were çunkî ku lak ku lakîn nebûna ew ê lakîn nehû bûna. Ew ê huwe pê va bizelqe. Çi demîra mensûba demîra sîxa demîra merfûa munfesil ne were yani ew ê ew bûna demîra mensûba demîra mensûba muttasil Lakîn daxilê ser wî dibe. Lakînê muşeddet wacib e ku daxilê ser demîra mensûba muttasil be. Ê demîra mensûba muttasil jî hû ye. Ne huwe ye. Huwe zaten demîra ref'e ye. Fêm dikî? He? Xulase ew yani vê haşi ew ê gotiye kafîçî were dibêje baş dibêje yani ha. Dibê ku yani kafîçî wan îhtîraza icra dike. Ana van kitabê tê dibêjin ku ne asê ne lakîn e nabûna lakîn ew bûna. Ê çima lakîn ew bûna? Çunkî lakîn e wextê daxilê ser demîra mensû demîra mensûba muttasil ku lakînê mişedê daxil ser mensû demîra mensûba muttasil de. Demîra mensûba muttasil jî hû ye. Yek bêje wa ekrem tuhum cana demîra ref'ê dikeve şûna demîra nesbê bira hû jî ketibine şûna hû. Ew ew cewab nadin ew cewab dide. Kafîcî cewab dide. Dibê na em nikan heml bikin ser hum û huma çi wana suretê wan ê nesbê û suretê wan ê ref'ê eynî ye. Ne werê yani mesela nabe ne weka a huwe ye. Suretê wê nesbê a huwe hu ye lakîne hu weka lakîne weka darabtu hu. Ne werê suretê ref'ê huwe ye. Çi qasî em nikan heml bikin ser wan. Ya jî em bîr wana ji xwe hindik in. Yani ew mesela bêj darabtu hum ku demîra ref'ê di mensûbê de were hindik in. Em nebên hindik in jî hem hindik in hem suretê wan eynî ye ji xwe. Ne were ji xwe zaten li wir çare tune hema li vir suret heye. Dêm kî em nikarin bêjin huwe keke şûna hu. Em nikarin bêjin huwe keke şûna hu ê demek ya gere asê lakîn e nabe ya kin lakîn nehû be. Ê vay pişê ne lakîn nehû ye demek asê lakîn e naye. Tamam evê ku wextê ku mesele wextê ew ê da di weqfê da dibên lakîna di wesfê da dibên lakîn nehu Allahu Rabbî. Di gora vê qîraetê ana wextê ku bêze lakîna bê xwendin zaten em nikarin bêjin huwe ewa wê. Wextê elîf hebe di weqfê da dibe kal bêjin weqfê anî. Wextê di wesfê da jî hebe ji xwe manayê elîf heye. Wextê elîf hebe ji xwe mecbûr bêjin lakîn enayê. Ez qîraetê wextê ku lakînnehu Allahu Rabbî. Çi ew elîfa wê yanî wextê ku ez ecêba vê yanî lakînnaye ji bo weslê ew elîfa wê nexwendine birine ne were. Ya ji bo ew ê ew ya ji hev ew dibe. Tamam artık ya wana tekrar nakin. Wana xweşik ew keçîn van her du jî önemlî ne. Çunkî wextê ku meriv ê ku dixweyîne mesela wê ku mesela ku li vir cumle dibêje dibê kelam amtê cumle ye wextê cami yekî camiyê wana xwendibe were bîra wî dibe ya çawa çêbû îstilah ayrî ne. Ew gora cumle ayrî tarîf dikin ew zanin cumle ayrî tarîf dikin. Tamam ji wî qasî loma loma vîya ev gotiya kafî cî viya jî gotiya xweşik gotiya û zaten vê meselê jî mesele çima ev gotina lakîne û ê çunkî lakîne muşeddede wextê ku daxilê ser demîrê ew demîra nesbê ye. Yani îsmê xwe mensûb dike. Demîra nesbê jî gere ew be, gere hû be. Ne huwe ye, huwe demîra ref'ê ye. Îca yek bêje ew demîrê ref'ê dikem şûna demîrê nesbê carna va ekrem tuhum. Bê ew hindike îtîbar pê. Yan were dibên yan dibêjin di wir de suretê ref'ê û nesbê eynî ye hum û huma da. Ama di hû huwe de ne eynî ye. Êva ne lakîn ew ye. Wextê ne lakîn ew ye demekî asli demekî viya çi ye? Lakîn ena ye. Tamam. Ê ku wext ew nekirine ji wê çaxê ê ku di weslê de gotine lakînne ene lakînne huwallahu rabbî ew kirine. Yanî ew elîfa wê nexwendine. Elîfa wê nexwendine ji bo ku ji bo weslê. Ne warê? Xulase bir şey ne lakin öyle lakin enay. Tamam. Bir şey lakin ena be şu zaten ena şu demira naye. Yani asıl enaye şu zaten. Ne var ya? Dur yek kare beje acaba vakti lakin nabe. Çıma ne nahnuye. Lakin na şu demira ev işte. Nefsine tekelem al gayr işte. İnnena. He? İnna nahnu nezzelne zikre ve inna lehafizun. Mesela gotiye inna. Demîra wa çi yek bêre di vir nabe ku nabe. Nabe ku naya mana nehnû be. Çima nabe? Çunkî cümle xeberê lakîne wê çaxê. Ê li wir jî rabit, rabit nabeyna îsmê lakîne yani esê mübtedayê ya û nabeyna xeberê ew Rebbî demîra ew ê ye. Ew demîra mütekelimê ye. Ne were negotiye Rebbûna. المسألة الثانية جا مسألة دويا في الجمل التي لا محل من الإعراب. حقي وان جملة إعراب محل جوانا إعراب هي. وهي سبع وانا حفت. إحداها الواقعة خبرا. يك جوان يكون خبر. نوري. جملة خبر محل جرابي جرحي. وموضوعها رفع في بابي المبتدأ وإنه. محل وان رفعية موضوعي وان. نوري في جملة. باب المبتدأ وإنه. Çünkü bu haberi mübtedayı raf'aye, marfu'a. Cümle bu haberi mübtedayı mahalli raf'aye. O ineci, İslam ismi raf'a haberi mübtedayı. مش فعله. نحو زيد قام أبو زيد مبتدا قام فعل أبو فعل جملة محل مرفوع تيبيجي خبري زيد. إن زيد أبو قام aynı şekilde. إذا تبي زيد اسمي ne أبو مبتدا قام خبر الجملة محل مرفوع خبري إنه. نوري. ونصب محل نصبية في بابي. Kane ve kade. Babey, babey niye hatiye idafekirin. Hûn çê kane û kade lafzê wan mexsûd e. Loma mudaf bûne mudaf ileyh. Yoksa qey nabe mudaf ileyh. Yani ê ku dibên cümle dibe mudaf ileyh, tewîl dikin, tewîl nakin. Ama dizab tewîla haza lafz e zaten. Fî babey kane ve kade. Fî babey yani babeynî kane ve kade. Hatiye idafekirin û nayê çê. Ne were? Nehû kanû yazlimûn. He? Waw ismê kanû ye. Kane ye yazlimûne fele ve fe'le cümle mehelle mansûb. Xeberê kan çünkü xeberê kane mansûb e. Ve ma kadu yef'alun ef'al ew e. Ef'alê muqarebe ye. Ef'alê muqarebe xeberê wan mansûb e. Waw ismê wê yef'alune fele ve fe'le cümle mehelle mansûb xeberê kade ye. Bêjî mehelle mansûb. Fêm dibe? Çünkü الثانية والثالثة ê du sêya الواقعة حالة cümleyek dibe hal ne were ew jî hecî ji rabe heye û mehelî nesbe ye والواقعة مفعولا û cümleyek dibe mef'ul ama ev mef'ul mef'ulu bihi ye ne were ومحلهما النصب محل wan nesbe ye tamam. Ya gerçi ew ê dibe mef'ûlê ana bêje. Qismê eqsamê wan bêje. Demkî. Tamam. Xulase em wana jimêrî ne were. Ji kurê de jimart me got ve nasbê bawê kane ve kade cümle mehelle nasbe ye. Ethaniyetû ve thalîthetû ê do sêya ji cümleyek merhel ji wan re irabê heye. Esawan dikin cümleyek merhel ji wan re irabê heye. El waqi'etu halen cümle dibe hal çi ew jî mehellî jî ana birê nasbe ye ji xwe. Wel waqi'etu mef'ûlen ê ku dibe mef'ûl ew jî mehellî nasbe ye. Ve mehel waz dibêje ve mehel ma nasb ne were. Fel haliyetû ê hal nehwe caw ebahum hatin ba bavê xwe îşaen yani fî wextê îşayî. Ew îşaen zarf e. Telqê cayê di wextê îşayê de hat telqê bûne. Yebkûne halkûnê wan jî digiriyan. Yebkûne fêle we fe'le cumle halê ji pêş wawa cawû ye. Yanî bakî ne. Wel mef'ûliyetû îca me got ê di dua ê mehel ji wan re be heye. Ê se ê mehel ji wan ji re be heye. Ê ku dibe hal û ê ku dibe mef'ûl. Me got hal misal jê da ê mef'ûl jî teqew fî erbe'etî mewadi'e. Cumleyê ku dibe mef'ûl sê ciya de tê. Cümle dibe mef'ûl û mehele jê ji xwe da mef'ûl be mehele jê rabe heye. Çi mef'ûl mansûb e û ji mehelî nasbe ye. Ne were. Ji ew jî di çar ciya da tê ê mef'ûl. Ihdaha mehkiyeten bil qewlî. Were ê wê yaskilê. Yek yaskilî. He? Ne ne ihdaha. Ihdaha tune ne were. Ji xwe re eklemîş kiriye û se mehkiyeten hiştiye yan kirin ha. Yani wextê te ihdaha eklemîş bikî tê bêjî mehkiyetun. Yekû te do xeber. Di kitabê de wel mef'ûlu teqa fi erbaati ma mehkiyete hale kewna mehkiyeten bil qewlî. Ew kiriye hal li gora metnê ye yani li gora eslê kitabê. Ev jî ihda eklemiş kiriye û degişî nekiriye çê nabe. Fêm dikî? Mehkiye bi qewlê be, meqûlê qale be. Mef'ûlê qale be. Nehû qale înnî Ebdullah. Got çi? Got ez ebdê Xweda me. Vay qale fêl e, fe'lê huye zaten înnî herfê muşebeh fêl e ya îsmê wê ye mensûb e. Ne were yani mehelle mensûb damîr mebnî ne, mebnî mehellî ne. Û Ebdullahî xeberî înnî ye, Allahî mudaf îleyh cumle xeberê cumle ser hev mehelle mensûb mef'ûlê qalê. Yani mana mehkiyê bi qalê meqûlê qalê. Yani mef'ûlê. Tamam. Demek ki ê mef'ûl çar ciya da tên. Yek jî ku meqûlê qale be. Ê duduwe taliyetên mef'ûl ewel fî babê zenne. Li du mef'ûlê ewil babê zenne da. Babê zenne da du mef'ûlê ewil were. Nehû zennentu zeyden yeqre'u. Min zen kir zeyd dixweyîne. Di mef'ûl wan ne ef'al qulûb in. تو فعل زيدا مفعول يقرأ فعل فعل هو جملة محل منصوب مفعول ثانية سنتور وثالثة تالية يا ثالثة أيوة تالية قوتية تشنابه وثالثة المفعول الثاني باب علم باب علم هذا دو مفعول ثاني به دبا ثالث يعني يمكن نسخة ثالثة نحو علمت زيدا عمرا أبوه قائما مدا زاني بزيد عمر بابه قائمة. علمت تفعل زيدا مفعول ولا عمرو مفعول ثاني أبوه مبتدا خان خرج جملة محل منصوب مفعول ثالثة جعلمت له وجملة نه demek cümle مفعول محكي بقولي با مفعول أول بابي زندا مفعول الثاني بابي علمته فهمت كيف؟ وثالثها معلقا عنها العامل ما توري. ليس. أري ما الأول والثاني. والجملة مفعول تقع في أربعة مواضع. هكذا بالقول تالية المفعول الأول في باب ظنه. أن تقع بيان تعليل المفعول الثاني في باب علامة إيه ومعلقا على العامل هي دوا ثالثة تناوي. Siyas kırıyorsun. He? Siyas kırıyorsun. İman ne إيه ويشارة ومعلقا عنها العامل نحو دين على أي الحزبين أحصى. Sekiz sene bu sekiz bakayım. Evet, سيجي ياسكري. Evet. والرابع مثلا تقع معلقا على من چهار بوتي چوا يوم چهار مسمار چوا بوتي ووتي المفعول تقع. بثلاثة مواضيع. إيه، من أربعة مواضيع محكية بالقول. تنى أو هذا. Neyse. تالية المفعول الأول. ثانية المفعول الأول. تالية المفعول الثاني. ثاني. ثالثة المفعول الثاني. إيه. لما فانا يك حساب كريه جد نسخة قوتنا ثالثة أو يك حساب كنا. Neyse. تمام. فإن تقع المفعول الباب الثاني والثالث أن تقع ساكنة وإنما لم تقع والرابع أن تقع. أو يقولي ثالثة. Neyse. O zaman ew çi daye ber ew ê ew nedaye berê. Ê salis yek hesab kirine. Neyse. Ê salis taliyet el mef'ul sani. He? O taliyet el mef'ul evvel taliyet el mef'ul sani yek hesab kirine. Neyse. Tamam. Yani في nekriye. Tamam. Yani asas mef'ul mezeke والجملة والمفعولية تقع في أربعة مواضيع محكة بالقول تالية المفعول الثاني ها؟ Neyse. تالية المفعول يعني المفعول الأول تالية المفعول الثاني نوري. Neyse. وشاخي يعني أربعة جهات شكله إذا جبك وأنا عيني هج باب زننا يا أو هنجي نسخة ذاك حساب كنا قلت نسي وأنا سنة يك حساب وفهم كيف؟ Neyse. مسألة أول يعني تمام. Tamam. جلومة ومعلقا عن العامل جل في يعني شيء أو كنا ما بشي قلت نشار قال قلت أنا رابعها قال في قلت أنا رابعها معلقا عن العامل جل في يعني شيء تمام قلت والرابع معلقا عن العامل تمام. Tamam. يعني ياباني تحقيق تكون شهادة النخ نسخة أول شوي. نسخة كافي شوي. 106. تمام تقف موجودة فتقع في أربع مواضع مثل نسخة كافيجي أربع مواضع في بعض النسخ المفعول مسؤول المفعول لما جاء لكن يقول في الحالات الثانية تقع في أربعة مواضع بحكم الاستقراء نسخة كافيجي أوها فوق فوقع في بعضها في ثلاثة مواضع مثل كافيجي جوتيه ووقع في بعضها في أربعة مواضع إن كذا جوتيه شار إن كذا جوتيه سي لكن هذا الاثنين مبني على إثبات باب علامته وعدم إثباته في الكتاب لكن إثباته أولى أبونا شيء ترى به لحصول تغاير المعنى في الجملة الواقعة ثانية المفعول الأول في باب الثاني معنى ده يشتبه وثاني من باب علامته في أحد المواضع الأربعة التي تكون الجملة فيها تمام. Tamam. والحاصل مسألة أوها يعني أزبم يعني أو دبيجة هنكي نسخة دا أو تنبيه نك تنبيه هنكي ثاني وثالثي يك حساب أو دبيجة هنكي نسخة دا أو باب علامة تنبيه كافي جد بيجة نك تنبيه يك حساب كرنه. Neyse. تمام إجا أو دبي حال دبيجة هف أيدينه دبي وانا سرب يك يعني جبو يك حساب كرنه نگوتنه. Neyse. دبي نگوتنه halbuki gotine دوما zaten iltibas şey biye. Gotine ama yek hesap kine hinke yek hesap nekiye. Başa yok yek hesap nek çünkü mana onda geçti be. Ana ne aynı. Benim ki ucu varet be. Beş evde geçkin gere her ducu ben zikir kirin. O gere her ki ayrı bir hesap kir. Kafi varet beş. Kafici. مفهوم؟ Neyse. هاتم كر جا خلاصة ما جو ايه شارة الجورا في نسخة معلقا عنها العامل وعامل جهة به تعليق يعني حاطط تعليق كده. Neyse. تعليق دي طلع عملي لفظا لا محل على سبيل الوجوب. Neyse. نحو لينا على ما الحزبين يحصى ميزة فردا جبوا امزابن كيجاج هردو بارتيا دها او دها بري نوري. يعني جهة او جهة خرابون فلان بعد فردا علامة ذات فعليه نحن ليه. Neyse. ايوم تداي نوري. Neyse. حزبيني مضاف اليه Neyse. احصاء خبر ايه جملة أي الحزبين إحصاء محل منصوب قامت مقام هاد مفعولة نعلمتها مثل محل منصوب. Neyse. تعليق أفها قامت مقام هاد مفعولين علامتها فلفظا عملناك شو أو استفهامه عمل بريتا عملناك. Neyse. وقت يكون كل متى خبر أرتب الجملة بسرية يخو أرتب الجملة ولا رقم على ما كانت العمل أو إيش كانت محل يدعمل بوجهك. Neyse. فلينظر أيها أزكى طعاما. Ew jî dîsa eynî mîsala telîqê ye. Dîsa eyû mubteda ye. Ez ka xeberî wî ye. Ne were? Eyû îstîfamiyê mubteda ez ka xeberî wî ye û teamen bêje temîz e. Ji hev team vat temîz e. Cumle eyûha ez ka teamen mehelle mensûb mef'ûlê felyanzur e. Bêje mehelle mensûb. Îca mîsal felyanzur anî İbn Hişam ana hinkî dibêjin îlga û telîq. Teşebbüs tê nexwe. İlga û telîq hinkî dibêjin xasê mef'al quluban e. Esas vir işaret dike ku telîq ne xasê mef'al qulub e. Çun felyanzur zahirê ne ef'al qulub e. Hinkî ew viya jî zorlama kirine gotine ji ef'al qulub e. Esas ew ne yani zahirê wê ne ef'al qulub e. Nazare ne ji ef'al qulub e. Tamam. Yani işaretê bal wallahu alem ji wî aniya. وتعالى تهي جملة مبتدئ وخبر في مبتدأ فقال مصنف النون لأنه يقال نظرت فيه ولكنه هنا علق بالاستفهام عن الوصول اللفظي إلى المفعول ومن حيث المعنى دائما مثلا لا يفهم غير علم وظن حتى يضمن معناهما وعلى هذا فتكون هذه الجملة صد مسد مفعولين والنظر الفكر في حال المنظور فيه كوري ما ظهرنا. تمام. تمام. طب يجي ولا حمد. تمام. ولا حمد. والله سنك أملك. أنت وري أملك. أنت عاشي وري. بنت جاج وري. فين بو؟ اختلاف ده. باطن كر؟ الرابع. والرابعة جملة شارع محل الرابع هي وانا جبل هاتولي sıralama oraya. El mudafu ileyha. Ew cümlek defa barva têkir. Cümlek de aleykümselam ve rahmetullah. Cümlek defa barva têkir. Ve mahallu el cer mahalli cerrey. Nahu hâzâ yevmu yenfe'u sadıkine sidqu. Roya fayde de sadıka sıdka var. Yani hadam te yevmu haberi yenfe'u feyle sadıkine mef'ule sıdku feale. Mudaf ileyh cümle mahalle mecrur mudaf ileyh yevmiye. Loma gotiye yevmune gotiye yevmun. Ek sıfet. Ne var? Yevmu yenfe'u sadıkine. يوم هم بارزون. أو جملة فعلية. جملة فعلية هي مضاف إليه. يوم هم بارزون جملة اسمية. هم ابتدأ بارزون خبر جملة مضاف إليه يومين. وكل جملة وقع بعد إذ أو إذا أو حيث أو لما الوجودية عند من قال باسميتها أو بينما أو بينا ونطلنا نسخة بريدة جمع هي. أو بينما أو بينا هي. نسخة بريدة تنن. فهي في موضع خفض إضافتهن إليها. أو قلت جملة بشي إذا. بشتي إذ. إذا وألزموا إضافة إلى الجمل حيث وإذ. وألزموا إضافة إلى جمل الأفعال إذا اعتلى. وألزموا إذا إضافة إلى جمل الأفعال. أو بيجين يعني. فأنا مضاف بالجملين حيث جي مضاف بالجملة إيه لما وجودية وقت يكون إذ بين اسم بين حرف قدرة إضافة كرن. نوري. لما يوجد حرف وجود وجود نشا ها؟ يكون قلنا اسم من جملة بشي تنضاف له إيه قلنا اسم. طبي جملة فانا تف جملة بشتيوان محل مجرور مضاف له هو أو بينه وبين ليه زي ذاك الفر مفهوم؟ فانا تم مجرور بإضافة فانا بالوان جملة بشتيوان أو شو؟ أميرني. بس. الخامسة تونو ساكنة. أبرخوندي. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.